nyuma y'amezi abiri agace ka Afurika y'Uburasirazuba kibasiwe n'igitero cy'inzige zo mu butayu. Hari ikindi gitero kinini kurushaho cy'inzige kigiye kongera kukibasira. Ni igitero bivuga ko kizaba ari kinini inshuro 20 ugereranyije n'icyari cyabanje. Kikazakora ibara mu bihugu bya Afurika y'Uburasirazuba nihatagira igikorwa mu maguru mashya. Impamvu bivuga ko icyo gitero kizaba gikubye inshuro 20 cyabanje nuko inzige zororoka mu gihe cy'amezi 3 kandi uruzige rumwe rukaba rushobora kubyara izindi 20. Urumva ko inzige zose zibasiye ako gace mu mezi 3 ashize nibura buri ruzige rwari rugeze igihe cyo kubyara rumaze kubyara izindi 20. Ubwo itsinda ry'inzige miliyari imwe ryonyine rimaze kubyara izindi zige zibarirwa muri miliyari 20 ku buryo mu itsinda rimwe zimaze kuba miliyari 21. Nyuma y'andi mezi 3 izo nzige zose niziba zikiriho zizabyara izindi nzige zibarirwa muri miliyari 420. Niwongeraho izazibyaye usange zimaze kuba miliyari 441. Iryo ni itsinda rimwe gusa kandi hari haje amatsinda menshi y'inzige mu kwezi kwa mbere no kwa kabiri. Ayo mezi yabaye amezi y'amateka mabi atazibagirana mu gace ka Afurika y'Uburasirazuba kuko aka gace kahuye n'igitero cy'inzige kitaherukaga kuva mu myaka 70 ishize. Inzige zibasiye ako gace zangije imyaka myinshi mu bihugu birimo Kenya, Somalia, Ethiopia, Tanzania, Uganda na Sudani y'Epfo. Ariko ibyo zizangiza nyuma yaho uko zikomeza kuba nyinshi bizaba birenze kuri uko umuntu abitekereza ubu. Mu gihe isi kuri ubihanganye n'icyorezo cya COVID-19 kitayoroheye, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buhinzi n'ibiribwa FAO rigaragaza ko inzige zibasira akarere n'ibindi bice by'isi ziri kororokera mu gace ka Rift Valley, igiteye inkeke ariko zikaba ziri kororokera no mu bindi bice zitigeze zigaragaramo mu bihe byashize. Mu minsi mike yishize mu bihugu bya Kenya na Somalia hagaragaye utuzige tukiri dutoya tuberwa mu mamiliyari n'amamiliyari turi kororoka nyuma y'uko amezi 3 yarashize inzige zibasiye ibyo bihugu n'ibindi byinshi bihana imbibe. Igisigaye kuri utwo dusimba no gufata icyemezo ku cyerekezo n'inzira tuzafata tujya gushaka hari ibimera bitoshye. Nk'uko umugani w'ikinyarwanda bivuga ngo ijya kurisha ihera ku rugo, ijanisha ryinshi rirerekana ko nta handi utwo dukoko tuzerekeza mbere na mbere hatari mu gace ka Afurika y'Uburasirazuba aho ikindi gitero giheruka n'ubundi cyari cyerekeje. Abatuye mu bice byinshi bya Afurika y'Uburasirazuba barahangayitse ndetse mu bice byinshi nta kindi bavuga uretse izo nzige. Mu mahanga ya kure nabo bateye ubwoba n'izo nzige kuko nyuma yo kuyogoza agace ka Afurika y'Uburasirazuba byanze bikunze zizajya gushaka ahandi hari ibimera bitoshye. Ni mu gihe kuko inzige zo mu butayu zishobora kuguruka zigakora urugendo rw'ibirometero bisaga 150 ku munsi umwe ku buryo zishobora kuva mu gihugu kimwe zikajya mu kindi zikaba zazenguruka ibihugu byinshi mu mezi makeya gusa. Uruzige rumwe rushobora kurya ibingana n'umubyimba warwo ku buryo itsinda rimwe ry'inzige rishobora gukegeta ibyatunga abantu 35,000 ku munsi umwe nk'uko umuryango w'abibumbye bigaragaza. Ubwo ziheruka kwibasira akarere ka Afurika y'Uburasirazuba, abaturage bafashe amadebe baravuza, abandi bafata amajerekani barahonda, abandi bakajya bazitera amabuye bagira ngo bazisubize iyo zivuye ariko bibi by'ubusa. Byabananiye ariko bari bagerageje. Iyo zigeze mu murima wari wuzuyemo imyaka n'ibyatsi bitoshye nyuma y'amasaha make yo gushobora gutekereza ko nta kimera cyari muri uwo murima. Uribaza icyo zizakora nizigaruka hakiri amabwiriza yo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 by'umwihariko gahunda yo kuguma mu ngo. Zizerara mu mirima y'abaturage zikegeta ibyo zihasanze byose ntacyo zisize inyuma. Amakiriro y'abaturage azasigara ari amwe gusa nibigenda gutyo. Nitwa Cyprien Ngendahimana nguhaye ikaze. Abatuye mu bice byinshi bya Afurika y'Uburasirazuba barahangayitse ndetse mu bice byinshi nta kindi bavuga uretse igitero cy'inzige ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima n'ibiribwa FAO riherutse gutangaza ko kiri mu nzira cyerekeza mu bihugu bya Afurika y'Uburasirazuba. Hari abaturage babarirwa mu mamiliyoni kugeza ubu batorohewe kubera ibitero biheruka by'inzige zo mu butayu byibasiye ako gace. Igihangayikishije kuri ubu nuko FAO itangaza ko igitero cy'inzige kiri mu nzira gikubye inshuro 20 igitero giheruka mu mezi 3 ashize. Ni ikibazo gihangayikishije abaturage mu bihugu bya Kenya, Ethiopia, Somalia na Sudani y'Epfo, udasize inyuma na Djibouti, Eritrea, Tanzania na Congo Kinshasa kuko naho ibitero by'inzige biheruka byahageze.
Igitero cy'inzige giheruka cyaje mu bihe bibi kuko mu gihe muri Afurika y'Uburasirazuba barimo bahangana nacyo, mu bindi bice by'uburasirazuba bw'isi bari batangiye guhangana n'icyorezo cya COVID-19 yaje kugenda yambukiranya imipaka ikwirakwira mu bice byose by'isi no muri Afurika y'Uburasirazuba kuri ubu ikaba ihari. Icyo gitero gishya cy'inzige nigitangira kuyogoza agace ka Afurika y'Uburasirazuba, za leta z'ibihugu by'ako gace ntizizaba zorohewe kuko kuri ubu ibintu byose bifunze ku buryo gutumiza imiti n'ibikoresho byo guhangana n'inzige bizagorana cyane. Umuryango w'Abibumbye mu ijwi ry'ishami rishinzwe ubuhinzi n'ibiribwa FAO wamaze kwemeza icyo gitero gishya cy'inzige mu gace ka Afurika y'Uburasirazuba. FAO ubusanzwe irwana mu imbere mu guhangana n'ikibazo cy'inzige yamaze kongera inkunga y'amafaranga isaba mu guhangana n'iki kibazo. Iyo nkunga iva kuri miliyoni 73 z'amadolari igera kuri miliyoni 153 z'amadolari. Umuryango w'Abibumbye ugaragaza ko kongera iyo nkunga byatewe n'uko hakenewe kugira igikorwa mu maguru mashya mbere y'uko ibihe by'imvura byongera gutuma inzige zikomeza kororoka mu buryo budasanzwe zikaba zateza amakuba ku isi. FAO kuri ubu imaze gukusanya miliyoni 111 z'amadolari yo kurwana urwo rugamba. Ikigo gishinzwe iby'iteganyagihe kiri Nairobi muri Kenya nacyo cyamaze gutangaza ko inzige zo mu butayu zizibasira agace ka Afurika y'Uburasirazuba kandi zikazaba ari nyinshi cyane kurushaho. Kenneth Mwangi ushinzwe gusesengura amakuru ya satellite muri icyo kigo avuga ko icyo gitero cy'inzige kizaba kigizwe n'inzige zikiri ntoya, udusimba dukegeta cyane kurusha inzige zikuze. Uyu Kenneth Mwangi hamwe n'abandi bayobozi muri Kenya bavuga ko hari imbogamizi nyinshi mu kwitegura guhangana n'icyo gitero cy'inzige kubera ingamba zashyizweho zo kurwanya ikwirakwira rya coronavirus zirimo niyo kuguma mu rugo no guhagarika ingendo zambukiranya imipaka. Izo gahunda byanze bikunze zizatuma ibihugu bibura uko bitumiza imiti n'ibikoresho byazifashishwa mu kurwanya izo nzige, naho bashoboye kubitumiza bikaba byatinda kubageraho kubera icyo kibazo cyo gufunga ingendo zose ngo hadakwirakwizwa coronavirus. Kugeza ubu uburyo butanga icyizere cyane mu guhashya ibitero by'izo nzige ngo ni ugukoresha imiti yica udukoko iterwa mu kirere bikozwe n'indege, ariko bamwe mu bahinzi n'abayobozi ku nzego zimwe ngo ntibaho uburemere ikibazo gitegereje aka karere kubera ko barangariye mu kurwanya icyorezo cya coronavirus gikomeje gukwirakwira. Nyuma y'uko inzige zigeze muri Uganda bwa mbere mu mwaka wa 1960, abasirikari icyo gihe nibo bahawe inshingano zo guhangana nazo. Bakoresheje imiti y'umwuka iterwa mu kirere bateraga bakoresheje intoki kuko nta bundi buryo bari bafite bwakwifashishwa mu gutera iyo miti. Uganda nka kimwe mu bihugu byibasiwe cyane mu gitero giheruka mu ntangiriro z'umwaka wa 2020 ifite ikibazo cy'uko idashobora gutumiza imiti mu bihugu nk'Ubuyapani yo guhangana n'inzige bitewe n'uko ingendo zahagaze kubera COVID-19. Minisitiri w'ubuhinzi muri icyo gihugu agaragaza ko hakenewe miliyoni 4 z'amadolari y'inyongera ku ngengo y'imari yari yagenewe ibikorwa byo guhangana n'igitero cy'inzige. Si Uganda gusa iri guhura n'iki kibazo kuko n'ibindi bihugu byo mu karere bitorohewe. Muri Ethiopia aho abantu babarirwa muri miliyoni 6 batuye mu bice byayogojwe n'ikiza cy'inzige giheruka, ikiza kindi cyakwibasira ako gace hatabonetse uburyo bwo kugihashya cyateza ibibazo bikomeye cyane birimo kononekara k'umusaruro w'ubuhinzi, ibisambu bidahingwa n'amashyamba. Ibi bikaba byateza ingaruka zikomeye z'ibura ry'ibiribwa mu bice bimwe by'isi nk'uko FAO bigaragaza. Iki kibazo giteye inkeke no mu bihugu bya Iran na Yemen, ahandi hantu bitekerezwa ko izo nzige zishobora kwerekeza. Kugeza ubu hegitari z'ubutaka zisaga 240 mu bihugu 10 zatewe imiti yica udukoko, hakaba n'abantu bagera kuri 750 bahuguriwe ibikorwa byo guhangana n'ibitero by'inzige nk'uko bigaragazwa n'imibare ya FAO. Mu gihe za leta z'ibihugu zakomeza kubura uko zitumiza imiti yica udukoko n'ibikoresho byo kuyitera ngo bihangane n'igitero kiri mu nzira, kaba ari akaga gakomeye ku baturage b'ibyo bihugu n'akarere muri rusange. Abaturage basigara barwana intambara ebyiri, icyorezo cya COVID-19 n'inzara yahitana amamiliyoni y'abantu bagira amahirwe yo kurokoka COVID-19. Mu gihe uburyo bwo kubona imiti n'ibikoresho byo kuyitera ku bihugu byose bidashoboka, FAO iri gukoresha uburyo bwo gukusanya amakuru hifashishwa imiyoboro ikusanya amakuru y'abafatanyabikorwa bayo, societe civile n'imiryango ikorera mu bihugu birebwa n'iki kibazo. Kugira ngo nabyo bishoboke, FAO iri gushishikariza ibihugu gukoresha agakoresho k'ikoranabuhanga kiswe eLocust 3 gashobora gukusanya no kohereza amakuru ku bigo bishinzwe kurwanya inzige mu bihugu no kuyohereza mu gashami gashinzwe gukurikirana iby'inzige ku cyicaro gikuru cya FAO. Udukoresho tubarirwa muri 450 twamaze koherezwa mu matsinda atandukanye y'abantu bari mu bikorwa byo guhangana n'inzige mu majyaruguru ya Afurika, mu burengerazuba bwa Aziya no mu majyepfo ya Aziya. Inzige zo mu butayu zifatwa nk'ikiza cya mbere cy'udukoko tugenda twangiza kurusha utundi twose tuzwiho kwangiza ku isi.
Mu bihugu bitandatu bya Afurika aho ikiza cy'inzige giheruka cyageze, harabarurwa abantu barenga miliyoni 20 batangiye kugira ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa. Ni nako bimeze muri Yemen, ahabarirwa miliyoni 15 z'abagizweho n'ingaruka z'ikiza cy'inzige. Muri icyo gihugu n'ubundi ahanini kibejejweho n'imfashanyo kubera intambara zagishegeshe. Leta ya Ethiopia ivuga ko hari gushakishwa uburyo muri ako gace hoherezwa kajugujugu zakwifashishwa mu kwica izo nzige zishobora gukomeza kororoka kugeza nibura mu kwezi kwa 8 hatagize igikorwa. Uretse kuba iki kibazo gihangayikishije abatuye muri Afurika y'Uburasirazuba, kinahangayikishije bikomeye ibihugu bya Yemen na Iran bifatwa nka nimero ya 2 y'ahantu izo nzige zishobora kwerekeza nyuma ya Afurika y'Uburasirazuba. Nihataboneka uburyo bwo kuzikumira no kuzihashya, zizakegeta imyaka yose ntacyo zikanga, kuko n'abari basanzwe bazivugiriza amadebe banazitera amabuye bazaba bari mu ngo zabo bazirebera ntacyo bakora, kubera ko badashobora gutera nari ikivunge ngo bazirwanye, bitewe n'uko bagomba kubahiriza amabwiriza yashyizweho yo gukumira no kurwanya coronavirus. Inzige ziri kororokera mu bice bitandukanye bya Afurika y'Uburasirazuba ni imbogamizi ikomeye cyane kuri ako gace, kuko zakibasira mu bihe by'ihinga no mu gihe imvura ikomeje kugwa ibimera bitohagira, hakaboneka ibizikururira kwerekeza muri ako karere. Ibihugu bimwe nk'Ubushinwa byatangiye gufata ingamba zo guhangana n'igitero gishya cy'inzige kigiye kongera kuyogoza ibice bitandukanye by'isi. Kuva mu kwezi gushize, Ubushinwa bwashyize inyoni 100 ku mupaka wabwo wa Xinjiang uri mu burengerazuba. Izo nyoni zikazahangana n'inzige mu gihe zakwinjira mu Bushinwa ziturutse muri Afurika y'Uburasirazuba no mu bindi bihugu bitandukanye byo ku mugabane wa Aziya birimo Pakistan n'Ubuhinde. Igeragezwa ry'izo nyoni rizakorwa mu byumweru biri imbere mu gihugu cya Pakistan. Imwe muri izo nyoni gishobora kurya inzige 200 ku munsi, mu gihe inkoko bitoroshye ko yarya izirenze 70 ku munsi. Pakistan nka kimwe mu bihugu byibasiwe n'ibitero by'inzige iherutse gutangaza ibihe bidasanzwe kubera ingaruka z'ibura ry'ibiribwa byatewe n'izo nzige zonye imyaka y'abaturage, ndetse Minisitiri w'Intebe Imran Khan akavuga ko icyo gitero ari cyo kibi giheruka Pakistan yagize mu myaka 20 ishize. Izo nyoni Ubushinwa bugiye kwifashisha mu guhangana n'igitero cy'inzige ngo zigeze gukoreshwa no mu bihe byashize mu kurwanya inzige, kandi ngo zatanze umusaruro kurusha ikoreshwa ry'imiti yica udukoko. Gukoresha izo nyoni mu guhangana n'inzige ngo birahendutse kandi birengera ibidukikije ugereranyije no gukoresha imiti yica udukoko nk'uko abashakashatsi babigaragaza. Gusa ariko Professor Zhang Long wigisha muri kaminuza ya China Agriculture University aherutse kubwira itangazamakuru ko izo nyoni hari aho zitatanga umusaruro bitewe n'imiterere y'ibihe byaho. Ubusanzwe izo nyoni ngo zikenera amazi cyane ku buryo bitazorohera guhangana n'inzige ahantu hashyushye kandi hatari amazi nko muri Pakistan. Nitwa Cyprien Ngendahimana, ndagushimiye ko twabanye muri iki cyegeranyo.